maˇ g'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ ve dawˇ nyi nyi, oˇ chi feu feu k'ai ve dawˇ nyi, ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ htaˇ ve dawˇ nyi nyi, oˇ hk'e htaˇ k'o yaˇ nehˬ k'o cawˬ k'a maˇ cawˬ, teˇ nyi g'aˇ shehˆ g'aˇ, chi hkui yaˇ nehˬ yaˇ haˉ teˇ ha, chi hkui yaꞈ nyi gaˬ la ve ceh, နွေရာသီ သင်တန်း hk'e a ma yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ hpawˆ la k'o 250 hpaˇ a suhˉ htaˇ ngaˬ g'aw nyi ve 300 paˇ neˇ yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hk'aˇ laˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ maˇ dawˬ. Chaw teˇ hk'aˇ laˬ ve, chaw bon yehˬ taˆ ve teˇ hpaˍ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ leh awˬ hk'e ngaˬ taweh kaˇ g'uˇ g'awˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ laˬ. Hk'e k'o, chaw daꞈ teˇ hpaˍ ca k'oˆ leh awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw daꞈ teˇ hpaˍ ca k'oˆ chehˇ leh awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ shiˍ ve teˇ tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le shiˍ ve leuˉ leh awˬ pa awˬ e ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le shiˍ ve taꞈ hk'e le chehˇ ve, g'a hkanˍ caˇ-oˬ ve chi ve aꞈ, g'a hkanˍ caˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi nawˬ hui teˇ maˇ-oˬ ve awˬ 12 hk'awꞈ maˇ biˇ sheˍ. Nawˬ hui maˇ-oˬ ve chi maˇ shiˍ sheˍ. Maˇ-oˬ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ gaˬ sheˍ. Ngaˬ yaˇ paˍ suhˉ nyi gaˇ gaˇ saiˍ kehˍ pui ve yawˇ hk'e g'awˇ chi teˇ k'awꞈ la leh suhˉ liˇ hpehꞈ leh pui ve, choˬ k'ai ve, choˬ k'ai a ve, chi nyiˇ kaꞈ tiˉ yoˬ le. Awˬ nu k'ai shaˍ, shehˆ kaꞈ nyiˇ kaꞈ k'ai shehˆ kaꞈ. Ngaˬ uˉ nawˬ leh hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ hkiˉ. 10 pawˆ k'ai kaꞈ teˇ shiˉ maˇ hkiˉ ngaˬ. Yawˇ hk'e a daꞈ a daꞈ e ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ gaˇ gaˇ leh yaˇ maˇ shiˍ dawˬ ve laˇ ve ce g'a oˬ. အဲ့ဒါသည် မီးလောင်ပြီ။ အဲ့ဒါသည် Ngaˬ ve burning brain hpehꞈ ve, သွားပြီ။ Ngaˬ yaˇ paˍ gaˇ gaˇ paˉ paˍ saiˍ kehˍ pui ve ceˇ, k'ehꞈ ve ceˇ, chi te ve ceˇ, oˇ na ve ceˇ, maˇ hpehꞈ hk'e ceh yoˬ ceˇ, teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve daꞈ yaꞈ g'a htaˇ yaˇ miˇ haˉ lehˬ shaˍ ceuˬ shehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi mehˆ hpfuhˇ daꞈ yaꞈ cawˬ htaˇ leh yaˇ miˇ haˉ shaˍ ceuˬ ve ceˇ, ha k'aˉ ve ceˇ, chi daꞈ yaꞈ ehˉ nyi leh ha k'aˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ gaˇ gaˇ leh, gaˇ paˉ paˍ leh yaˇ fiˍ ca dawˬ ve ceˇ, yaˇ maˇ ca dawˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, oˇ, မီးလောင်ပြီ maˇ dawˬ. Chi teˇ k'o lehˬ cheꞈ a laˇ ve yoˬ. Cheꞈ a laˇ ve yoˬ. Chi teˇ k'o lehˬ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ taˍ cheꞈ a laˇ ve ce. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw mvuhˇ daꞈ hoꞈ lonˉ hpehꞈ tawˆ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma maˇ hkiˉ tuˬ cawˬ hehˉ le. Yaˇ maˇ dawˬ ve, yaˇ maˇ kaoˇ ve, yaˇ laiˉ ceuˬ kaoˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a hk'aw mehˆ g'uiˬ hk'aˬ ma g'a tawˆ le. Maˇ k'oˆ tawˆ gaˇ le ceh a shu kaꞈ. Nawˬ yehˬ k'a hk'aw nawˬ g'a hkanˍ caˇ hk'e le, ngaˬ yehˬ k'a hk'aw ngaˬ g'a hkanˍ caˇ-oˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ shiˍ sheˍ, liꞈ guiˇ chehˇ ve dawˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'aˬ nyiˇ yehˬ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ leh bvuhˆ puiˉ caˇ tuˬ aꞈ leuˉ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ le naˍ. Naˍ maˇ taꞈ hk'e le Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ g'uꞈ 100 g'uꞈ hpaˆ shawˍ loˬ. Hk'aˬ nyiˇ yehˬ chi bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ aꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ chehˇ hehˉ le. A shu yehˬ k'a shu shiˍ a, ngaˬ yehˬ k'a ngaˬ shiˍ a, ngaˬ yehˬ k'a hk'aw g'a hkanˍ caˇ-oˬ. Ngaˬ miˇ ma ve awˬ nyi paˍ Yuˇdaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ leh meuˇ yaˇ fiˍ caˇ leh awˬ hk'e, yaˇ fiˍ hpfuhˇ caˇ leh awˬ hk'e, cawˇ chaw tuˬ hpfuhˇ chehˇ leh chaw tuˬ hpfuhˇ duˇ caˇ ve teˇ htaiˍ gaˬ-oˬ. Peuˬ htaˇ leh k'awꞈ g'awˬ tawˆ leh, yaˇ fiˍ tawˍ kuiˬ, yaˇ fiˍ hpfuhˇ dawˇ ve caˇ ve law yoˬ. Hpfuhˇ-e ve k'awꞈ te leh awˬ hk'e, yaˇ fiˍ tawˍ kuiˬ k'ai leh, mvuhˇ ciˇ tuˬ k'awꞈ k'aw la leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a k'awꞈ ca leh awˬ hk'e, oˇ hk'e, chi hk'e k'awꞈ vaˇ chehˇ k'o mawˬ. Hk'aˬ ma mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ le yoˬ. Awˬ miˇ ma heuˆ leh yaˇ g'a k'awꞈ cawˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ. Bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ naˍ maˇ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ cheꞈ chehˇ ve, cheꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˍ. Chi hiˉ taˍ leh chi ma ma chi ma teˇ sha teˇ sha sha cheꞈ chehˇ ve, neˇ haiˬ yawˇ naˍ maˇ hui a nyi chaw ha htawnˍ feu laˇ ve, pun g'uˇ tawˆ chehˇ k'o maˬ, oˇ ve pun g'uˇ htawˆ ve aꞈ kehˉ k'aꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hk'aw mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ hk'e le yoˬ. Ngaˬ yaˇ naˬ ve chi hk'e te ca k'ehꞈ ve ceh lehˬ maˇ ca suh ngaˬ shiˍ a maˇ te k'o, saiˍ kehˍ pfuhˇ leh ngaˬ k'aꞈ naˍ jaw jaˇ. Ngaˬ miˇ ma k'o saiˍ kehˍ pfuhˇ leh k'aꞈ laꞈ shehˉ k'aꞈ hteh jaw ve. Maˇ hkiˉ. Hk'e k'o hk'e, mvuhˇ yeˇ seˇ vaˇ chi ngaˬ hui chaw awˬ paˇ awˬ ku hk'aˬ ma heuˆ chehˇ-oˬ le. Nawˬ yehˬ k'a maˇ caˉ daꞈ taˇ ca k'oˆ la. Nawˬ viˉ paˍ nawˬ viˉ nyi, တဝမ်းကွဲ နှစ်ဝမ်းကွဲ, nawˬ uˉ le a dawˬ, oˇ ve nawˬ ve hk'aˆ hk'aw ve hk'aˆ sheh lawꞈ sheh laiˉ ceuˬ maˇ caˉ daꞈ taˇ ca k'oˆ la. Caˉ daꞈ ve, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, ceˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ tawˆ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ caˉ daꞈ ve taˇ k'oˆ la. Heuˆ jaˇ-oˬ ve mehˍ, heuˆ jaˇ-oˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le laˬ hk'e mehˆ g'uiˬ tawˆ jaˇ-oˬ ve. Hk'e pa taw, mvuhˇ yeˇ seˇ vaˇ lehˬ, aˬ ma caˉ daꞈ leh le, naˍ maˇ Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ leh chi mvuhˇ yeˇ seˇ vaˇ aˬ ma te leh LBC leh MBC teˇ hpaˍ sha sheˍ peˍ sheˍ leh chi hk'e ve awˬ nyi te leh bon lawˬ chehˇ ve le. A yeˇ uiˍ leh yoˬ-ehˍ, aˬ ma te leh le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ heuˆ la-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a law, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ le Hkriꞈ yaˇ law, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a law, naˍ maˇ yehˬ k'a ve ha lehˬ tuˬ ve heuˆ la-oˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ heuˆ la ve, a shu heuˆ la-oˬ leh meuˇ committee heuˆ la ve, hk'awꞈ daꞈ cawˇ daꞈ ve heuˆ la ve, uiˍ la mvuh la tuˬ heuˆ a laˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ taˆ laˇ-oˬ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ kaˇ k'o yehˬ k'a maˇ taˆ, oˇ ve yehˬ k'a yehˬ shehˍ ma cawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ-oˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ teˇ ha g'oˍ hpaˆ ve Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh, hk'aˆ teˇ maˇ k'o shu hk'aˆ maˇ heuˆ gaˇ. Teˇ ha g'oˍ hpaˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ ngaˬ geh guiˇ la leh ngaˬ hteˇ yawˇ leh jehˬ daꞈ ve, mvuhˇ yeˬ sheˍ g'a awˬ lawn, yawˇ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve, shu yehˬ k'a kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve, hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'ai le, nawˬ hui hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ tiˉ yoˬ maˇ laˇ yoˬ. A viˉ shaˍ laꞈ yoˬ. Teˇ ha g'oˍ hpaˆ cawˬ ve, hk'aˬ nyiˇ yehˬ chi yaˇ chi hk'e awˬ meh uiˍ jaˇ ve yaˇ maˆ, yaˇ maˆ maˇ keuˆ ve yehˬ k'a hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ le k'o, a loˉ yawˇ g'awˬ feu shawˍ nyi ve, te te k'o teˇ ha g'oˍ hpaˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ngaˬ laꞈ naw maˍ laˇ ve, 10 maˇ biˇ la k'oˆ ve yawˇ maˍ laˇ ve hkawꞈ ma na suhˍ ma na ceh leh ve oˇ hk'e, yaˇ maˆ shiˍ maˇ dawˬ ve yehˬ k'a maˇ cawˬ ve hk'e le k'ai-o. Hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ, teˇ ha g'oˍ hpaˆ ve meh awˬ ngaˇ chi g'oˍ leh maˇ k'oˆ sheˍ. Hk'e k'o hk'e, mvuhˇ yeˬ sheˍ g'a chi hk'aˬ ma le, coˇ ve ca yehˇ baˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi bon yehˬ cawˬ maˇ taˆ, sorry, bon yehˬ lehˬ sorry ve, bon yehˬ maˇ taˆ-oˬ. Bon yehˬ maˇ taˆ hk'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ taˆ la k'o, naˍ baˬ teˇ chaw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Hkehˉ chaw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ laꞈ kaꞈ bon maˍ k'o chaw chi maˇ maˇ k'o awˬ g'aˇ g'a ve law. Awˬ g'aˇ maˇ g'a hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve ပြဿနာ chi awˬ saˍ laꞈ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ-oˬ. Hkehˉ chaw saˍ laꞈ ca laˬ k'o hk'e, bon lawˬ paˍ chi maˇ heˆ tiˉ le. Yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ hk'aˆ hk'aw ve Sunday school hk'aw laˇ, shinˉ nyi Sunday school shiˍ k'ai tuˬ ve laˇ, mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o awˬ miˇ ma ပြဿနာ caˇ-oˬ. Yuˬ ve a nyiˇ chi baꞈ ပြဿနာ caˇ-oˬ. Oˇ hk'e te-a leh yehˬ k'a hpaˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ sheˍ g'a chi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ heuˆ-oˬ ve yoˬ. Shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ heuˆ ve mehˍ. Heuˆ ve mehˍ. Hk'e pa taw, chi beuꞈ teˇ co-e nyi maˇ hui-a mvuhˇ yeˬ sheˍ g'a ဒုက္ခပေးကြ ve, oˇ htaˇ k'o, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ hk'e ve maˇ cawˬ, ma hk'e maˇ cawˬ, กระเทาะ hk'e maˇ cawˬ, happy water maˇ cawˬ, ma ma ice hk'e ve, amphetamine maˇ cawˬ, ice maˇ cawˬ. Oˇ htaˇ k'o, ဆေးလိပ်, oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ k'o hk'aˬ hk'e te le, မူးယစ်အစား ဆေးလိပ် kaꞈ k'oˆ ve, မူးယစ်ဆေးဝါး taˍ ve lehˬ ဆေးလိပ် yoˬ k'oˆ ve. Chi beuꞈ ngaˬ hui chaw mui-a ve hk'aw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ lu diˬ jaˇ. Yaꞈ shi taˇ liꞈ hpu g'a laˇ ve kaꞈ, leuˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ chi htaˇ chi hk'e te leuˇ hk'e jaˇ. Shaˍ shaˍ leh awˬ yaˇ miˇ haˉ yaˇ chi nyi chi ma ma nyi-a laˇ k'o htoˇ cheˆ k'ai ve, leuˇ ve, ngaˬ kaꞈ leuˇ jaw, haꞈ lu diˬ jaˇ. Yaꞈ shi taˇ g'aw ve ဆေးလိပ် taˇ dawˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ dawˬ ne-a, dawˬ ve laˇ? Maˇ dawˬ ne-a, maˇ dawˬ le. Teˇ pawˆ k'a dawˬ laˇ? Gaˇ gaˇ dawˬ ve laˇ? Maˇ dawˬ. Gaˇ gaˇ vape chi ma ma vuiˬ laˇ. Ngaˬ suhˉ htaˇ chi vaˇ loꞈ tiˇ loꞈ-a te ve yaˇ, ceˇ tiˇ loꞈ yaˇ. Vape mawꞈ k'aw htaꞈ pawˍ la k'oˆ piˇ-a ve ngaˬ aˉ htawnˍ leh, OK, ဆေးလိပ် taˇ dawˬ. Yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ vape yaˍ ve te ve, ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ ma ve a lo yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ vape g'awˬ hpui dawˬ leh chaw leh htoˇ yaꞈ jaˇ htoˇ mvuhˇ hk'aw lonˉ kaꞈ yawˇ aꞈ kehˉ k'aꞈ mvuh cawˬ. Maˇ hpehꞈ mehˍ, taˇ te mehˍ, oˇ ve direct awˬ tsuhˇ pawˆ heuˆ ve. OK, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'ai nyi shaˍ. A yehˇ g'awˬ hpui dawˬ ve, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ k'aꞈ taˍ vaˇ ve, taˍ vaˇ taˍ vaˇ taˍ vaˇ, teˇ nyi taˇ vaˇ kaˇ k'aꞈ maˇ te ve hk'a biˇ cawˬ, hk'a biˇ cawˬ. Naˍ baˬ shehˆ, yaˇ maˆ. Yaˇ maˆ awˬ lawn maˇ hk'e leh k'oˆ a nyi. Yaˇ maˆ chi hk'aˬ hk'e taw taw jaˇ le. Chi htaˇ kaꞈ k'oˆ peuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ peuˬ, yaˇ maˆ ve aˬ taweh cawˬ ve k'o, yaˇ maˆ chi aˬ taweh cawˬ law k'o, chaw yaˇ miˇ haˉ hk'e le yoˬ yawˇ chi a. Yaˇ maˆ taˍ dawˬ k'o, venˇ hk'aw ve yaˇ maˆ dawˬ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e taˍ te laˇ k'o, a ma te leh k'o game leh caˉ caˉ daꞈ ve law k'o, game ဆိုင်, game ဆိုင် caˉ daꞈ ve, automatic, automatic yawˇ chi a. Yaˇ maˆ dawˬ la k'ai maˇ chehˇ puiˉ law yoˬ. Game ဆိုင် caˉ daꞈ ve, game ဆိုင် caˉ daꞈ k'o naˍ baˬ shehˆ maˇ k'awꞈ la le k'o, yehˬ k'a hk'aw ve ဆိုင်ကယ် mawˇ aꞈ kaˇ laˇ ve yawˇ chi, hpfuhˆ baꞈ mawˬ k'o k'ehˉ laˇ ve, ceˇ ceˇ 20 baꞈ taˍ leh 50 baꞈ 100 baꞈ awˬ e ve hpu kuˉ piˇ hk'awꞈ g'aˇ laˇ ve. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e phone teˇ hpaˍ hk'aw laˇ ve, yehˬ hk'aw phone mehˉ ve, ဆိုင်ကယ် mehˉ laˇ ve, ဆိုင်ကယ် yuˬ k'ai ve, oˇ ca paˍ ve, kaˇ jaw laˇ? Kaˇ jaw, kaˇ jaw. ဆိုင်ကယ် ca tai ve, tai awˬ leh meuˇ hawˇ baˬ ve, hk'aˬ ma g'a k'aꞈ hawˇ ve, 50,000 ve ဆိုင်ကယ် kaꞈ 20,000 g'a k'aꞈ hawˇ baˬ ve yoˬ. A ma te yawˇ vaiˇ vaiˇ kaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yaˇ maˆ, yaˇ maˆ ve ပြဿနာ teˇ pawˆ htaˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ geh teˇ shawˉ teˇ naˍ htaˇ Laˇ huˍ tiˉ dawˇ leh maˇ heˆ law. Piˇ chaw yaˇ kaꞈ pa toˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ hk'a biˇ cawˬ law. Teˇ naˍ htaˇ, chaw mawˇ paˍ shaꞈ hkawꞈ chi hk'e ve teˇ g'aˇ gaˬ la ve seˇ hkanˇ, ngaˬ tiꞈ a ve mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ liꞈ yawˇ gaˬ la ve, mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ piˇ, เป็นช่างแล้ว naˇ bawˇ mvuhˬ hpaˇ le a, mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'oˆ ma, a hpehꞈ le. A lo shaˍ laꞈ ngaˬ yaˇ paˍ k'o ngaˬ hpehˇ bawˬ jaˇ-oˬ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ law dawˇ na, hk'aˬ hk'e te leh le, chi hkeuꞈ chehˇ ngaˬ ca laˇ ve chi teˇ hk'aˇ chi ngaˬ laˇ ngaˬ laˇ chi teˇ hk'aˇ, oˇ taˆ hkanˇ hk'aw chehˇ yoˬ k'o leh, 10 peˍ ve teˇ hkanˇ hk'aw chaw 30 g'aˇ hk'e chehˇ a laˇ ve ceˇ k'o leh, yawˇ yaˇ paˍ k'aoˍ meuˇ a law ceˇ. Chi teˇ hk'aˇ chi yawˇ bawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, yawˇ k'o chi sawehˇ ha k'oˆ law le, sawehˇ ha yaꞈ k'aw chi k'o, hk'e te leh hk'aˬ hk'e te le le k'o leh, yaꞈ shawˉ ngaˬ beuꞈ jaˇ ve ceˇ, nawˬ geh laˬ te leh ngaˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ htaˇ, yawˇ yaˇ paˍ chi phone kaꞈ mehˆ ve ceˇ, saiˍ kehˬ kaꞈ mehˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te le k'o, oˇ teˇ shawˉ chi, yaꞈ shawˉ hk'e naˉ, yaꞈ shawˉ ngaˬ tiꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ tu la yehˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve ceˇ. A pa-oˬ, yawˇ chaw phone yuˬ a k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yehˬ awˬ loꞈ e hpeꞈ chi hk'aˇ teˇ hpeꞈ tiˉ cawˬ ve pa taw, yawˇ yaˇ paˍ phone yuˬ k'o, hk'e te yawˇ hpehꞈ awˬ neˬ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ hk'aꞈ nyi a ve laˇ awˬ yaˇ paˍ. Awˬ yaˇ paˍ hk'aꞈ nyi a leh awˬ yaˇ paˍ chi chaw phone piˇ a ve, phone shehˆ ve, te leh hello, hello, hello k'oˆ leh, iˉ bawˆ kaˇ mvuhˇ naw, a pa teˇ hkui sheˍ mehˍ yehˬ hk'aw k'ai leh yawˇ awˬ bawˬ kaˇ yaꞈ k'aw na bawˬ a law k'o ceˇ. Hk'e te awˬ hk'aw loꞈ e ve naˉ, te te leh maˇ tawˆ la mawˬ ceˇ k'o, yehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te ve yawˇ kaꞈ taˇ yehˬ nyiˇ htaiˍ shehˆ htaiˍ ve naˉ shuˍ. Hk'e te leh maˇ mawˬ dawˇ leh hk'e taˆ taˆ leh hk'e gu hk'e taˆ leh ca nyi htaˇ kaꞈ leh co awˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ hpui hk'awꞈ nawˉ ve, co ve sho hkaˍ laˬ oˇ ve awˬ paˆ leh tawˆ e ve law ceˇ k'o, awˬ pa awˬ chaw awˬ g'uˇ suhˍ law chehˇ ve law k'o, awˬ yaˇ paˍ hk'e phone yuˬ leh iPhone yuˬ leh tawˆ e ve, yehˬ hk'awꞈ nawˉ co awˬ lawn yawˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ te leh ngaˇ leh co awˬ pa tawˆ leh k'awˆ chi leh k'ai ve. A lo hk'e taw taw kaꞈ te leh yawˇ beuꞈ jaˇ k'o ca nyi ve htaˇ k'o 30 g'aˇ, a lo, yawˇ hpehꞈ bawˇ jaˇ ceˇ yawˇ k'o, yaꞈ maˇ yaꞈ maˇ, neˬ maˇ maˇ jaˇ-oˬ, chi hk'e ve a to e cawˬ, chi hk'e ve ca k'oˆ k'o, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ ca peuˬ taˍ. Yaꞈ maˇ chiˇ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ pawehˇ kaꞈ taˇ ca te a, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Beˬ, yaˇ fiˍ, oˇ, g'a caˇ laˇ k'o leh hk'a dehꞈ yoˬ. Happy water, happy water k'o leh, awˬ meh kaꞈ nyi hk'aˬ maˇ daꞈ le. Happy ဆိုတာက ပျော်ရွှင်တယ် maˇ le. Happy ha lehˬ ve, ha k'a ve, nyi ma sha ve happy le. Water k'o k'o hk'e H2O, yeˬ le, yeˬ tanˇ leh oˇ nyi teˇ loˬ mawˇ yeˬ tanˇ, hk'aˬ hk'aˬ ve yeˬ tanˇ a lo H2O k'oˆ leh baˬ ve. Happy water ပါဆိုတော့မှ ပျော်ရွှင်စရာကောင်းတဲ့ရေလေ၊ ဘယ်လောက် သောက်ချင်စရာကောင်းသလဲ။ ခင်ဗျား စဉ်းစားကြည့်စမ်း။ Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma dawˬ gaˇ le, ha lehˬ ve iˉ kaˆ awˬ htoˇ dawˬ gaˇ jaˇ ne, ngaˬ naˉ dawˬ gaˇ jaˇ ne hk'e a. Happy water, happy water hpehˇ piˇ a ve chaw awˬ pon htoˇ suh paˍ k'a suh, hk'a caw caw seˉ yawˬ naˆ tsuhˇ a gu kaꞈ maˇ jaˇ. A ma le, happy water k'o a ma le. Yaˇ nehˬ-oˬ, teˇ pawehˇ k'aꞈ taˇ ca dawˬ. Awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve, awˬ cawˬ maˇ heˆ heˆ ve, a k'ai yawˇ ve စီးပွားရေး hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te hawˇ chehˇ ve. Oˇ hpaˇ te tawˆ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ g'a beuꞈ a hehˉ le. Te tawˆ leh hawˇ jaˇ paˍ teˇ g'aˇ beuꞈ a hehˉ. Taˇ ca yehˇ ceˇ kaꞈ a ma te le le. Happy water hk'aw keu a ve naˆ tsuhˇ chi awˬ hk'e ketamine k'oˆ ve. Nawˬ hui Kaˇlaˇ hpu liꞈ shiˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, ketamine k'oˆ leh dawˆ ka nyi, Google hk'aw dawˆ ka nyi. Ketamine chi a ma te ve le k'o, oˇ seˉ yoˬ. Chaw naˬ hpeꞈ htaˇ k'o, naˆ tsuhˇ juˆ keu ve meˆ seˇ, ketamine chi awˬ hk'e, chi ve happy water hk'aw keu a ve oˇ ve chi, chaw juˆ keu a k'o teˇ pawˆ tiˉ maˇ juˆ keu sheˍ htaˇ kaꞈ neˉ awˬ chaw mawꞈ k'aw hk'aw keu leh teˇ pawˆ tiˉ chaw ngaˇ leh meˆ seˇ saˍ laꞈ g'oˍ chi awˬ hk'e, chaw mawꞈ k'aw hk'aw keu leh awˬ hk'e shaˉ g'awˬ caˆ teˇ pawˆ tiˉ keu leh chaw hk'aw g'a keu ve, awˬ suhˉ hpuiˇ hk'aw g'a keu a ve paˆ caˇ lonˉ awˬ baˬ te leh, caꞈ leh keu k'o keu maˇ keu k'o laꞈ sheh leh g'a nyiˉ chehˇ ve shaˉ g'awˬ ve hk'e le. Peuˬ htaˇ leh, ketamine hk'a dehꞈ juˆ ve. Juˆ a laˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ha leh k'ai leh leuˇ k'ai-oˬ maˬ yawˇ leuˇ. Nawˬ hpawˇ maˇ geh zuhꞈ ve laˇ zuhꞈ ve yehˬ. Hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ ve g'aˇ hteꞈ, peuˬ htaˇ leh, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve hk'a na ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'oˆ ve te te k'o yawˇ leuˇ ve. Maˇ leuˇ sheˍ htaˇ maˇ hpehꞈ le, leuˇ a laˇ maˇ hpehꞈ le, shaˉ g'awˬ ve maˇ te-o ve. Chi shaˉ g'awˬ ve maˇ te-o, shaˉ g'awˬ ve maˇ te pa taw seˉ yoˬ. Meˆ seˇ saˍ laꞈ g'oˍ meˆ seˇ caˆ choˬ maˇ keu a leh, chaw mawꞈ k'aw hk'aw te leh awˬ suhˉ hpuiˇ hk'aw maˇ caꞈ keu a leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te shuˍ. Ngaˬ miˇ ma paˉ paˍ eˍ, paˉ paˍ eˍ gaˇ gaˇ paw htaˇ, ketamine eˍ hk'aˬ nyiˇ pawˆ naˉ, nyiˇ pawˆ la teˇ pawˆ la juˇ ve, shehˆ pawˆ g'a juˇ ve yoˬ. Ketamine juˇ ve, ketamine juˇ a k'o, oˇ htoˇ Fiˍleˍ k'oˆ leh k'ai ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw shaˉ g'awˬ hk'aw hk'a awˬ hk'aˇ g'a gu a ve. Oˇ hk'e te chi hkui happy water dawˬ leh chaw meuˇ g'uiˬ nawˉ-e te leh awˬ hk'e maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai k'o ce, oxygen maˇ g'a-o ve oˇ ve, chaw shaˉ g'awˬ maˇ hpehꞈ-o ve. Hk'awꞈ nawˉ lehˬ la ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ lehˬ k'o oxygen maˇ g'a k'o, ehꞈ te ve tiˉ seˍ ve. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la hehˉ k'oˆ leh law nyi gaˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ, maˇ ca teꞈ la uˉ nawˬ leh suhˍ k'o naˍ tawehˉ maˇ teꞈ la maˇ miˬ k'o. Hk'e k'o meˆ seˇ aꞈ, hk'e te leh a shu yawˇ စီးပွား hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh hk'e te dawˬ geuˇ k'oˆ ca lo, chaw hk'awꞈ nawˉ ceh maˇ dawˬ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Maˇ dawˬ cawˇ tehꞈ ve yoˬ. Maˇ kaꞈ maˇ te tawˆ cawˇ ve. Not happy water, you know. Happy water မဟုတ်ဘူး။ Deadly water. သေသွားနိုင်တဲ့အရည် ဖြစ်တယ်။ Hk'aˬ hk'e yehˇ ve le. Seˉ yawˬ yehˇ ve, seˉ yawˬ yehˇ ve. Hk'a dehꞈ taw, taˇ ca dawˬ mehˍ. Awˬ bon maˇ cawˬ, hpu baˬ k'a hk'aˆ awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ ve, maˇ cawˬ, taˇ te taˇ te. Shiˍ aˉ te ve chaw hk'a dehꞈ pawehˇ te leh teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'e te leh myaw leh te k'ai chehˇ ve, ngaˬ ca k'oˆ la teˇ hpaˍ cawˬ. Saˍ laꞈ-oˬ ceˇ, kaˇ laˇ paˍ shaˍ hteˇ ehˉ teˇ g'aˇ ngaˬ geh la ve, saˍ laꞈ-oˬ, aˬ miˍ haˉ te, aˬ miˍ haˉ ngaˬ hto a ciˉ meh-oˬ, ngaˬ suhˍ te laˇ ve ceˇ. Hk'ai te le, saˍ laꞈ-oˬ, shu kaˇ laˇ teˇ taˇ k'oˆ naˉ le, kaˇ laˇ teˇ taˇ k'oˆ loˬ hk'awꞈ hk'awꞈ naˉ. Hk'e te yawˇ g'aꞈ tawˆ la ve ceˇ, kaˇ g'aꞈ tawˆ la ve, a lo lo, awˬ hpu piˇ laˇ ceh maˇ g'a k'ai laˇ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ leh yawˇ kaˇ g'aꞈ yaw te tiˉ, teˇ pawˆ teˇ yehˬ miˉ hpawˆ leh hk'a peu-eˬ shaw hpeꞈ baˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh shaˉ ciˉ g'awˬ g'a, aˉ hk'aw g'uiˇ k'o, aˬ ma ca te le loˬ, ကျွန်တော် happy water တချလိုက်တာ. Taˇ te, yaˇ nehˬ-oˬ, hawˉ k'aw paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ, shu shiˍ laˇ k'o k'ai k'o happy water taˇ dawˬ mehˍ. Ceˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Fentanyl. Chi hkui taˇ hk'e le kaꞈ maˇ laˬ-oˬ. Fentanyl k'oˆ ve maˇ laˬ mehˍ. Fen, fen k'oˆ leh kaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ paˍ. Phensedyl kaꞈ maˇ heˆ. Fentanyl. Chi maˇ heˆ ve bawˇ pehˍ chi hk'e te k'ehˉ leh awˬ hk'e, chi hk'e te k'ehˉ leh chaw awˬ meuˇ awˬ ciˉ cawˬ ve hk'e ceh awˬ leuˉ yehˇ k'ai k'o, suh kaꞈ suh ve fentanyl. Teˇ pawˆ tiˉ yehˇ ve ceh kaꞈ, yaˇ fiˍ hpfuhˇ aꞈ kehˉ kaꞈ suh mehˍ ve. A lawˇ tiˉ suh ve nawˬ fentanyl. Hk'aˬ hk'e te ve le, te tawˆ ve mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ, nehˬ maˇ ve awˬ pa kuiˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ k'ai le, America mvuhˇmiˬ hawˇ jaˇ ve ce. Hawˇ jaˇ America mvuhˇmiˬ fentanyl ပြဿနာ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve ce. Fentanyl chi yehˇ jaˇ, teˇ pawˆ yehˇ k'o caˇ ve, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ caˇ ve. Nawˬ yaˇ fiˍ dawˬ 10 nyi dawˬ kaꞈ maˇ caˇ sheˍ. Teˇ ha pa pa dawˬ kaꞈ nehˉ maˇ caˇ sheˍ. Fentanyl teˇ pawˆ yehˇ kaꞈ chi hk'e taˇ hk'e le kaꞈ gaˬ la k'o mawˬ. Awˬ hpfuhˇ mawˇ kaꞈ chi maˇ heˆ tiˉ yehˇ tuˬ loˍ ve, pehꞈ shaˍ kaꞈ maˇ peuˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ yehˇ-oˬ, shawˉ pawˍ kaꞈ yehˇ paˇ jaˇ, a dawˇ shawˉ maˇ neˇ toˇ nyaˇ toˇ. Mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ awˬ suhˉ tawˆ la chehˇ ve, fentanyl awˬ meh uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ meh uiˍ jaˇ chi kuiˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ mehˍ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ la k'o mawˬ ve hk'e yoˬ. Chi nyi sheˍ, chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ ma pa k'ai ve le, chaw paˉ-oˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve maˇ mawˬ, oˇ hk'e k'ai ve. Yaˇ miˇ ma daꞈ puiˉ puiˉ ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hkawˇ shehˍ te leh, chaw kaꞈ awˬ lawn te leh, mehˆ shiˍ kaꞈ teuˇ te laˇ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ hawˍ behꞈ te laˇ k'o leh, maˇ jaˇ. Internet hk'aw maˇ jaˇ, nawˬ hui kaꞈ shiˍ-a, mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ gaˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ tzuhˆ ve shawˍ ve chaw awˬ shehˍ ma cawˬ dawˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ, ice kaꞈ, chi ve awˬ yaˇ maˇ paˍ ice dawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ပြဿနာ. Aˬ ma te le, ngaˬ hui ဆေးခန်း suh laˬ hk'e jaˇ, ci hk'e le ci g'a k'aˇ te leh la, awˬ hoꞈ a ciˉ k'a daꞈ-oˬ. Yaˇ maˇ dawˬ ve, ice dawˬ ve pa taw yawˇ ve ciˬ chi calcium paˇ ve, calcium hk'a peu-eˬ shaw ce baˬ e leh awˬ hk'e nyi, chi hk'e tiˉ k'ai peuˬ. Hk'a peu-eˬ hk'e k'ai ve, uˉ nawˬ nehˆ taˍ leh teˇ to leuˉ heuˆ ve hk'aˬ hk'e te jaw k'ai g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te jaw le. Teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Chi teˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ, ngaˬ awˬ chawˇ piˇ chawˇ shaˍ hteˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e chaw uiˍ teˇ hpaˍ yoˬ. Ngaˬ chi kuˬ la ve k'oˆ ma, ဖုန်းဆက် kuˬ laˇ leh ngaˬ k'aꞈ k'ai ve oˇ teˇ nyi, shinˉ nyi hpeuꞈ yoˬ hehˉ. Hk'e te bon lawˬ hpehˇ leh k'o k'ai hk'awꞈ naꞈ hk'e te k'ai leh, yawˇ hk'e awˬ moˍ caˇ leh tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ chehˇ ve naˉ, hk'e k'o hk'e teˇ hkeh dawˬ yaˇ leh, ကျွန်တော်လည်း ပါဝင်တယ်. Teˇ hkeh gaˬ leh chi paˇ chi awˬ tu leh awˬ hk'e awˬ kiˇ teˇ hpaˍ shawˍ laˇ ve k'o, haˍ taw jeˇ paˍ haˍ taw teˇ aˉ poꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ veuꞈ leh awˬ hk'e, hiˉ naꞈ liꞈ hpaˇ-oˬ hk'e htaˇ, hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te nawˬ meh, aˉ poꞈ k'a awˬ suhˉ suhˉ veuꞈ leh k'o, shaˍ yaˇ nawˬ a shiˍ k'oˍ laˇ k'oˆ ve k'o laˇ k'o, hk'aw shiˍ k'oˍ ha te k'o KTV ce k'o, KTV ဘာသွားလုပ်မလဲ k'o, သီချင်းသွားဆိုမယ်လေ k'oˆ laˇ k'o, KTV maˬ ပြည်သူ့စစ် awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve, piˇ chawˇ shaˍ hteˇ kaꞈ paˇ ve, hk'e k'o chaw uiˍ teˇ hpaˍ paˇ k'o, ngaˬ g'a hk'awꞈ ngaˬ hui kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ leh k'oˆ leh, KTV k'ai, ဘာသွားလုပ်မလဲ ngaˬ k'oˆ ve. ဒီလိုလေ သီချင်းသွားဆိုမယ်လေ, သီချင်းဆိုရင်တော့ သွားတာပေါ့, သွားမယ်လေ. Ngaˬ pa taw yawˇ hui kanˉ maˇ k'ai kaꞈ k'ai ve mehˍ. KTV k'ai leh, KTV chi yawˇ yawˇ maˇ heˆ law mehˍ. Shaˍ lonˉ bawˬ niˬ taˇ kaꞈ Shaˍ Daˍviˆ hui kaꞈ hk'a shaˍ te te mehˍ. Shaˍ ca dawˇ law kaꞈ shu kuˬ laˇ-oˬ taˇ heh k'ai law mehˍ. Ngaˬ k'ai leh teˇ hkui tiˇ shaˍ, OK, karaoke po htoˇ awˬ bawehˇ k'aꞈ daꞈ jaˇ, ba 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 te leh po htoˇ, OK, yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ hk'a k'a k'oˆ leh, caꞈ g'awˇ paˍ hk'a te leh liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ leuˆ tcuh naˉ ngaˬ hk'e, hk'e te leh te chehˇ teˇ hkui, oˇ vaˇ shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ chi k'oˆ laˇ-oˬ mehˍ. Leh tuꞈ leh tuꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ k'oˆ ve, mvuhˬ la mvuhˬ caˇ heˆ mvuhˬ caˇ heˆ k'oˆ leh yawˇ chi tawˆ e ve, tawˆ e leh, yawˇ hk'a yawˇ teˇ kanˉ cawˬ leh k'ai ve dawˇ naˉ, maˇ heˆ mehˍ, yaˇ miˇ haˉ yehˇ aˬ laˬ hk'e 15 g'aˇ hk'e shiˍ laˇ ve mehˍ. Bon ehˉ chi hiˉ hk'aw 15 g'aˇ ngaˬ yaˇ miˇ hui kaꞈ maˇ cawˬ, na miˇ shawˉ hui kaꞈ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, 15 hk'awꞈ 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 ve, yiˬ hkeˍ nehˉ a ciˉ G'uiˬsha teˇ hpaˍ k'o, hk'e te taˇ shiˍ leh hk'e te huˉ la, ha, ဒုက္ခ ve, ဒုက္ခတော့ ရောက်ပြီ ဆရာ, ဆရာ, ngaˬ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ law, yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ chi chi teˇ hpaˍ ce maˇ heˆ sheˍ. Hk'e te leh yawˇ hui awˬ k'oˆ ve naˉ, liꞈ hkawˇ k'a k'o naˉ, ဆရာ, chaw teˇ g'aˇ leuˆ k'oˆ ve yawˇ k'oˆ ve, Teˇ g'aˇ lo k'o ngaˬ maˇ leuˉ k'oˆ piˇ, te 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 loˬ k'oˆ piˇ. Ngaˬ chi dawˇ nyi chehˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh siˆ kuˬ g'a lawˬ tuˬ ve, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ dawˇ nyi leh hk'a maˇ gaˬ la. A ciˉ awˬ cawˬ maˇ laˬ-oˬ naˉ, awˬ cawˬ maˇ laˬ la leh, ngaˬ paˆ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ca teh la-oˬ maˬ chaw. Yawˇ shiˍ leh teˇ g'aˇ chaw paˉ teh teˇ pawˆ teh ngaˬ kaꞈ caˇ yoˬ lonˉ hpehꞈ ve chaw teˇ pawˆ lehˬ, caˇ yoˬ lonˉ hpehꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ, a viˉ hk'aˬ g'a te tuˬ heˆ le. Dawˇ nyi, a viˉ paˍ lonˉ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˬ kaꞈ, a viˉ paˍ lonˉ hkui g'a sha k'ai la-oˬ maˬ teˇ pawˆ lehˬ, air con bawehˇ hk'aw te leh maˇ heˆ, tzuhˇ piˇ pawehˇ te leh phone shehˆ teˇ pawˆ lehˬ, paˍ paˍ ga ga ha te laˬ-oˬ a pa geh. Paˍ paˍ ga ga ha te laˬ a pa geh chi teˇ moˍ chi yaꞈ puiˉ awˬ k'aˉ maˇ laˬ-oˬ. Yawˇ hui awˬ hk'e yaˇ miˇ haˉ yehˇ gaˬ la leh, chaw meh tiˉ ngaˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ shiˍ daꞈ ngaˬ chaw teˇ tiˉ yoˬ. Hk'e te laˬ leh awˬ hk'e bon htaˇ behˇ k'oˆ k'ai-oˬ meh, oˇ yawˇ leh maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve shu yaˇ miˇ haꞈ, behˇ k'oˆ k'ai-oˬ meh, boˆ nu k'ai-oˬ meh, hpu baꞈ piˇ k'ai-oˬ meh, teˇ hk'e boˆ nu a teˇ haꞈ baꞈ piˇ a ngaˬ nyi ve, awˬ hk'aˇ maˇ ta chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e chaw paˇ chehˇ ve. Ngaˬ teˇ g'aˇ dawꞈ maˇ dawꞈ naˉ, kaꞈ dawˇ kaꞈ dawˇ ngaˬ chaw taˆ yoˬ. Paˍ paˍ ga ga gaˬ la pon htawˇ nyi ma g'a k'awˇ k'ai, g'a k'oꞈ e k'oˆ piˇ, paˍ paˍ chehˇ k'oˆ piˇ. Te leh, chaw chi teˇ mawˬ k'awꞈ gaˬ leh, k'oˍ paˉ ha taˆ la loˬ chi ni maˇ daꞈ. G'uiˇ taˆ la ve, paˍ paˍ taˆ la leh paˍ paˍ chi mui hk'awˇ mui ve, oˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ yaˇ ve yaˇ paˍ laˬ law k'o, yaˇ miˇ haˉ yehˇ k'awꞈ ca keu ve chaw, k'awꞈ ca keu paˍ paˍ chi maˇ heˆ hk'e te k'a ve, mui hk'awˇ chaw mui a ve, awˬ g'uˇ suhˍ jiˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ jiˇ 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 leh, awˬ g'uˇ mui hk'awˇ awˬ g'uˇ suhˍ ceh chi yehˇ tiˉ tiˉ mui, yaˇ miˇ haˉ yehˇ nyi shu ca keu ve la g'aˇ hteꞈ. Te te leh, ngaˬ hk'e oˇ hpehꞈ teˇ jaˇ k'ai-oˬ, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Oˇ hk'e te leh hk'e, a viˉ paˍ k'oˆ piˇ naˉ, ngaˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ aˉ hk'aw chehˇ a law. Ngaˬ maˇ k'oꞈ e leh maˇ hpehꞈ taˍ law yaꞈ puiˉ chi. Hk'e ceh tiˉ yoˬ mehˍ, hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ k'o, ngaˬ dawˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ nyiˇ pawˆ lehˬ ngaˬ maˇ kuˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hk'aˬ bon uiˍ jaˇ. A lo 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 lo. Hk'e te leh shawˉ pawˍ hk'e hpaꞈ nyi hk'e yawˇ hui hpfuhˇ k'awꞈ te laˬ ve, a lo, saˍ laꞈ yaˇ-oˬ, g'aw lawˉ teˇ htaiˍ tiˉ ngaˬ taˆ e a ve, g'aw lawˉ teˇ htaiˍ tiˉ taˆ e ve chi hk'e, ngaˬ hui g'aw lawˉ teˇ bawehˇ naˉ hk'e ngaˬ k'oꞈ e law le. Shehˆ htaiˍ ve law, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ te ve chi a lo hpu baꞈ peuˬ daꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hpu baꞈ peuˬ daꞈ jaˇ ceh te cha ve chi teˇ hpaˍ laiˉ htaiˍ k'ai a-oˬ. Naˍ maˇ hui, awˬ paˇ awˬ kui awˬ nawˬ yaˇ nehˬ tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui hk'e ve awˬ mawˇ a kaꞈ beˬ ve lawˇ ve k'o, awˬ paˇ awˬ hk'aˬ taˆ k'awꞈ k'oˆ htoˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kehˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ jaˇ naˉ shuˍ, g'a shaꞈ tiꞈ ve, g'a shaꞈ tiꞈ ve, g'a shaꞈ tiꞈ mehˍ. Awˬ tehˬ mehˍ awˬ tehˬ. Hk'e k'o naˍ maˇ hui awˬ paˇ awˬ kui awˬ yiˇ htaˇ k'oˆ ve awˬ leuˉ chi awˬ maˇ cawˬ le, yaˇ miˇ yehˇ taˍ-oˬ, tzuhˬ taˍ-oˬ, peuˬ k'o hk'e hawˉ heuˬ ve laiˉ ceuˬ dawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ a lo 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 chi maˇ maˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te jaw k'ai g'a tuˬ le. Yaˇ nehˬ tiˉ maˇ heˆ law mehˍ, dawˇ lo naˍ maˇ hui kaꞈ g'a jaw k'ai tuˬ pehˇ law mehˍ. ဘာဖြစ်လို့ ကဲ ဖတ်ကြအောင်။ ဘာဖြစ်လို့ မူးယစ်ဆေး သုံးကြတာလဲ။ ဘာဖြစ်လို့ မူးယစ်ဆေး သုံးချင်တာလဲ။ သုံးကြတာလဲ k'o, yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hk'e le yoˬ. Awˬ mawˇ kaꞈ oˇ hk'e kuiˬ gaˬ e k'oˆ lehˬ, oˇ teˇ haˉ lehˬ, a haˉ ngaˬ kaꞈ maˇ gaˇ cawˇ sheˍ chehˇ a, hpu baꞈ kaꞈ ngaˬ peuˬ maˇ yuˬ peuˬ yuˬ shaˉ hteˇ teˇ g'aˇ paˇ ve awˬ na teˇ htaiˍ k'awꞈ taˆ e shaˍ k'o, သုံးကြတာလဲ သုံးသွားပြီ အဲနေ့ည hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi kaꞈ k'awꞈ pyawˬ k'o teˇ k'o lehˬ, jaˇ e ve chi pa teˇ k'o lehˬ, why people addicted to narcotics မူးယစ်ဆေးဝါးကို ဘာဖြစ်လို့ စွဲသွားတာလဲ။ Addicted စွဲသွားတာ a shu geh တာဝန် cawˬ ve le. Chi ve shu a taˇ ca k'oˆ sheˍ. အသင်းတော်ဆိုရင်တော့ သင်းအုပ်ဆရာ ဆိုင်တာပေါ့၊ ဆရာဆရာမတွေ ဆိုင်တာပေါ့နော်။ ဆုံးမရမယ်၊ သွန်သင်ရမယ်။ ကော်မတီပိုင်းကလည်း ဘယ်လိုပံ့ပိုးရမလဲဆိုတော့ စဉ်းစားရမယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ ဘယ်သူမှ တာဝန်ရှိတယ်၊ တို့ဆီမှာ ရှိတယ်လေ။ အသင်းတော်အပိုင်း ပြောတာ။ ကျန်တဲ့ အစိုးရအပိုင်းတော့ အစိုးရအပိုင်းပေါ့။ ဒါတော့ နော်။ ကိုယ့်မိသားစုမှာ ဘယ်သူ တာဝန်ရှိလဲ။ အဖေနဲ့အမေက တာဝန်ရှိတာပေါ့။ Awˬ pa awˬ e တာဝန် cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pa law, yawˇ awˬ e law, ngaˬ nyi g'a ve yaˇ shehˆ g'aˇ law, oˇ awˬ leuˉ teˇ g'aˇ na miˇ shawˉ law, တာဝန် cawˬ ve yoˬ. ဘယ်သူမှ တာဝန်ရှိတယ်။ Ngaˬ hui geh တာဝန် cawˬ ve yoˬ. Okay, chi ve kanˉ awˬ lawn nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te leh hk'aˬ hk'e te leh hk'e k'o leh, oˇ laˇ ve, အသင်းတော် ဆိုင်လာပြီ။ အသင်းတော် ကော်မတီ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ a ma te le. ခရစ်ယာန်တစ်ယောက်အနေနဲ့ မူးယစ်ဆေးဝါးကိစ္စကို သင်ဘာလုပ်ပေးနိုင်သလဲ။ ကျွန်တော် ဘာလုပ်ပေးနိုင်လဲ။ မူးယစ်ဆေးဝါးကိစ္စ ကျွန်တော့်မိသားစုကို ကျွန်တော် ထိန်းမယ်။ ကျွန်တော်တွေ့တဲ့ လူငယ်တွေ အကုန်ပြောတယ်။ အခုလည်း ပြောတယ်။ အကုန်ပြောတယ်။ သူများတွေလည်း ပြောတယ်။ ကျွန်တော် လုပ်နိုင်တာ ဒါပဲရှိတယ်။ ကျွန်တော် ပြောနိုင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ ကျွန်တော် အာဏာပိုင်မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော် သွားဖမ်းလို့လည်း မရဘူး။ Shu a ca hpeh kaꞈ maˇ g'a ngaˬ le, shu a ca hpeh tuˬ a hkaw kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, maˇ k'oˆ maˍ ve, yehˬ k'a hk'aw k'o bon lawˬ ve, chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui ve မိသားစု taˍ ve yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ shaˍ paˍ awˬ shaˍ ma ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ maˇ shiˍ dawˬ ve ceˇ, chi hk'e te mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ te toˇ ve, klaˇ paˍ te le ceˇ, toˇ toˇ ve, yehˬ k'a hk'aw hawꞈ daꞈ a lo ve hpehꞈ laˇ nyi htoˇ, htoˇ moˍ naˆ hoꞈ yoˬ, moˍ naˆ hoꞈ yoˬ, maˇ pyawˬ. g'aˇ va tuˬ tiˉ k'o lehˬ, nawˬ maˇ G'uiˬsha tiˉ yoˬ. Nawˬ maˇ yehˬ k'a ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˬ lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'o, chi hk'e te taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ awˬ ba tawˆ e leh guiˇ tuˬ maˇ loˍ ne. Chi aꞈ kehˉ ha lehˬ ve maˇ cawˬ ve law, biˇ oˬ law. Nawˬ maˇ yehˬ k'a ha lehˬ tuˬ naˍ baꞈ teˇ, nawˬ maˇ hui yehˬ k'a hk'aw lo puiˉ puiˉ e caˇ tuˬ, dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ paˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ leh g'a kaˍ kawehˬ k'ai tuˬ yoˬ, g'a tawˍ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ oˇ awˬ hawˉ teˇ hk'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ shaˍ, ပြင်းပြင်းထန်ထန် တားဆီးရင်ဆိုင်သွားမယ်။ ပြင်းပြင်းထန်ထန် k'o, hehnˇ chaweh, hehnˇ chaweh g'a tawˍ daꞈ k'ai leh awˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ k'ai tuˬ ve chi a, maˇ yaˇ vuˇ. Nawˬ maˇ hui jaw k'ai maˇ g'a. G'a hpehꞈ laˇ k'o, nawˬ maˇ hui yehˬ k'a hk'aw kanˉ naˍ baꞈ teˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e bon lawˬ a, teˇ geh te, teˇ geh tawˍ, teˇ geh yeˬ shaˍ k'ai. Maˇ yaˇ, hk'awꞈ nawˉ htiˍ maˇ g'a chi. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ hti tawˆ la ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ k'ai a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma shiˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ k'oˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ, awˬ to hk'aw peuˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'aˇ va. G'uiˬsha chi hk'e taw taw g'aˇ va awˬ k'o, awˬ chi မူးယစ်ဆေးဝါး အန္တရာယ် awˬ kaˍ awˬ nu အန္တရာယ် maˇ laˬ-oˬ. G'aˇ va chehˇ k'o maˇ laˬ-oˬ. Chi awˬ tawˇ naˍ baꞈ teˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ a ve tawˇ, Maˍkuˆ liꞈ hk'aw paˇ a, Maˍkuˆ liꞈ 12, 30 aˉ hk'aw gaˬ k'awꞈ g'a nyi. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Maˍkuˆ liꞈ 12, 31, chi aꞈ kehˉ uiˍ ve tawˇ maˇ cawˬ, a meˆ maˇ cawˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ a meˆ, nawˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ ceˇ. Nawˬ maˇ hui yehˬ k'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ shaˍ awˬ shaˍ laꞈ, hk'aˆ yaˇ jawˬ law yaˇ awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ g'a caˇ-oˬ ceˇ, te maˇ laˬ-oˬ ceˇ k'oˆ htaˇ gaˬ-oˬ, nawˬ chiˇ baˬ tuˬ laˇ. Nawˬ nehˆ caˉ daꞈ ve nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw nawˬ haꞈ k'oˆ ve, shu k'oˆ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve tawˇ nyiˇ maˬ cawˬ. Teˇ maˬ g'awˇ lawˉ peuˇ teˇ maˬ hkawˇ na k'o, nehˬ maˇ hui yehˬ k'a hk'aw mvuhˇ yeˬ seˇ vaˇ loꞈ la tuˬ awˬ lawn maˇ cawˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ na k'o, nehˬ maˇ hui g'a k'awꞈ haꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ haꞈ k'aˉ piˇ a le. Hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ k'aw hpiˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ g'aw a le. Teˇ g'aˇ la nyiˇ g'aˇ la hk'aˬ hk'e te leh hteˇ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ maˍ le. Nehˬ maˇ hui kanˉ yoˬ chi awˬ hk'e. Awˬ leh meuˇ awˬ bon jaˇ mehˍ. Nehˬ maˇ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yehˬ htaˇ awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ laˇ ve, naˍ baꞈ teˇ hkawˇ na yuˬ, naˍ baꞈ teˇ hkawˇ na yuˬ maˇ taiˇ leh, naˍ baꞈ teˇ aꞈ leuˉ k'o, te maˇ laˬ-oˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ chawˇ paˆ k'awꞈ te piˇ a veuˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Nehˬ maˇ hui teˇ g'aˇ le le mvuhˇ yeˬ seˇ vaˇ puiˉ puiˉ e caˇ tuˬ, chi yaˇ fiˍ yaˇ maˇ a yeˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon bon lawˬ a veuˬ. Chiˇ aꞈ k'ai a veuˬ. G'uiˬsha geh leuˉ leh awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le.